Audio Jungle. Kardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha. Apar Assam Jorhat District along Urmi Arni ing namrai komsai khipen pen bangkre ke thomatuma phan bongkrui kateng khenga jok arengahu kesunang ing namrai komsai khiatum pen ke pachini pon atengke labangso abongkrui Rainforest Research Institute matithi hekpen RFRI Jorhat alongta tengkheng dampusi pachini pon bangso along arengahu keso ahir ing tangra ke dolake RFRI along pensi o somar lapen soarlo atum penang an arengahu sodunlo ing namrai komsai khiatum pen ke thanpon atengke labangso abongkrui tebokhet Gibbon Wildlife Sanctuary along pensi kecho ahormu kachuri amatsi puanta nangle rokputa pachini pon lapen ke bangso along kisung ke phodun atuma phan nonamat hospital along si selang pon lang lapen ke laan ahir ing tangra kisu abilang pusi pachini pon Assam Morana long apirthi penamat borok kiklo lokri lokbongan pin Assam Moran puadimalong non malom kang samapor kisik pikaporohot Morana habaralong kacileng atowar kijui kelang lapen hem kido kethaka demalong anta borok kiklo thipajok munitatum kang sampensi kachichak nang lapen marat mareng api kido ana tum sitame kido kethak jiaphat katora kido nang lapuson borok kiklo pensitame kisung pensi Morana habaralong chichak bomlang lapen Beda report abirta kilanga tum sitame non malom akaprek a district along sitame lapuson aborok kiklo pon tokok tahai pusi Assam along riaphan kijong pidopo News Text Report Karbi Anglong News Nijang Karbi Anglong Assam lapen Meghalaya aduya hoi puthok suluk sodagatomon kijapthu Umla pen hawang kachileng PMGSY scheme pen kasemar pon atowar kalwar atowar aphan kisom pen pahinolap bangsolam ki keklang laki umla pen kachileng jatalong along patu mianing besi bangsolam ki klang ponlo pin podame kidamtang surihini ra krener kepaning kan pen claim pona hutta bangso towar selam ponongli mate selam pona huttami otlang no pen pinang an ki khamkhe dundu lapuson towar kasemar atoma phan pusitami otlang no pen pinang an arengahu kepesota dolo kedamtang surihini ra kriner kepaningkan umla pen kacheleng paklong atowar simar pon boma hutsitami ihum towar kasemar pon arolar sitami otlang no pen me kai pon choklo lapen non labang so towar ki claim pon boma hutsita kedamtang theria chiklo ihum adampar truck me kai pon choklo lasila puson otlang no ki claim atoma phan abatai ta lang dunding poma lapuson otlang no ki claim atoma phan pangthek pamesi so dakpen ingsai ponangji akinang sotlo News Text Report Karbi Anglong News tika nilip atowar along ke sompon atheng parpan tang thek thek the atum phalang noda Nijang Karbi Anglong hamren tu wothat lang so kacheleng atowar tika anilip along komatni otlang no ke klem atum halada ke som atheng parpan ke theng pidak ajok tika arong arat ningkang samse chepaklang pon non het jong tika along ke sompon atheng parpan ke theng dake haladak arong arat atum anhingkang samse ningduk chepaklang pon labang so atheng parpan ke non het penle ke do kali ningkan pho trok an pleng etlo kedamtang aningkan ke lapuson awile pining aningkan lapuson nang phalang no pidak abang ningduk meme lapen manghume melo anparta non Christmas apor lapen non ladak tika arong along mati jong ni phai ingkora troksi ingkora nerkep lanini apharman ningkan pharo isira ingkora phoke chok ning aronga jepen ketalon ponjido kopia potsi lasona hormu theng parpan ke sompon nangkoke lapuson henlo aprang prang penke laso adim alongke gari motor kaching koi pen apran ke damnang atum sitami do olo lapen isia bangke laso alongku alongke teke bongkroi munit aphan ke choverver adim lopu tika arong aphan nongno chethang plup apotsi rong isiara chingwai sarpen labang so theng parpan nang elu nang e det pen ke accident sitami ave det lopusi haladak arong arata tumpen pherang kya thengno nang pachini dun Hamren pen borson tiso Karbi Anglong News Nilitom pininang litom pen kado kawela media tumpen kachera pen esi hangthek ningduk meme lapen ning oyeme lapen ke ili lapuson ding haklang mapu alam
ni tum isi ke thek long ben si nang le tum hang pa chini ji phan si nang le tum hanang hang lo labang so lam ke la hello non het jong le tum athing no do lo labang so cross la ke ni tum tika arong ben si ni tum nang bi lo labang so nang ki binang ko ka thege la hello la tika ni le batowar la puson si ong dunga gari hanili tum bihe ka kupenta accident munit ki thi lapen ke ason kisung lason ke phodo lo lapen ke non nili tum nang thedung ahut anan ke ni tum ladak theklong lo gari accident last accident hala turning long hello amunit thilot lo amen ke mon timung labang so munit accident lo dak thilot lo pe areng ke so tum penang do lo lapen ke ladak si nang che phlong ason mandet lo avi a phik dak si bu era pot si ladak si ape riwan pen menang phlong lo lapen ke lasa phi pen ke labang so aha wara long lapuson si hi kereng klangham labang so to war ka het ke dama tu ma phan lapuson si motorcycle che thap tum long seta aphi thabon thot lapen ke lapuson si auto ke dama tum bhara dun tum long stame che thabon thot ako kalite to war long che klangon ham po gari jo khangan po anke gari thabon thot anke aphi che lang po vedet jola san mala so to war ge munit chela ra hedet lo la sini to ma thalo kupuson si tum ke rabun thek po ne tum tikarong searching wai lo la sini tum isi option long lo la ke ar leng sar tum pen gangbura tika gangbura halangli sar eng bang lo halangli retire dc lo na selangli pensi ni to am hala ka do ko ve kerab don ji aphan atowar nang than lo la ge le tum ke arnam aphan ka hodayan char lo soitan ge tum emek pen ke lang thek long le apot kupul e to phlung thek po asi arnam ji phlung thek po apo etum ke kroy arnam jisu aphan le etum hodaira lale phlung lo na upi le pudang te ong tung amoni da tum la buson kya kisung here me meang thek do bom lo lasi ahok lo etum rabana etum area benak elitum ha waralong benak nong juno thang juno do kolo pot klemanang po lasini etum isi ke kroy pen arnam jisu kristo amen pen